impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:36 ninaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyong amin. Good morning, Ringconada. Good morning, Camarines Sur. Good morning man po sa enterong Bicolandia. Good morning, Philippines. Good morning, entire world. Ang samoya pang pagpaabot ng good morning sa mga Facebook Live viewers, sa mga nakatutok sa mga transistor radio niyan. Saan man po kamo, saan kayo naroroon, binabati ho kayo namin ng good morning. Magandang umaga. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, paring idol engineer Charlie Binaobra. Sa information, si Rodel Sisa. Yaon man po si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samuyang admin and finance manager. Siri man po sa transmitter site, yang duman si Engineer Felix Lagrimas, Jimmy Guanzon, ang sa to'y maskuladong PSG. Siri man po ang sa to'y mga karondang Rocky Bayubo, Philip Barasina, asin ni Bapa. Oy, ang mga karondata sa Naga City, baad makaiba ng tango niya. Si karondang Efren Ramon and karondang Ronnie De La Torre. Ang sa ito yung mga volunteer reporter from Naga City. Dagdagan ta daw ang pure sa RP in DCKI katong mga veteranong mauurag na mga reporter sa Naga. Para ralagon ta daw ng report padi. News writer papati ng duwang ini. Ay malulupit ni. Lingon ta daw kung maggayong-gayon ang programa na. Ano pa di? Okay man yan sa emo. Masingitan tanadig di yun yung mga diurag na mga reporter. Asin man mga writer. Mga veterano na ni. Mga pitmalaw na ni dyan sa Naga City. Gulping mga tagahanga. O kaya kumasikat ka mo digdi sa Ringconada.
Pag nadangog sa indong mga busil. Aber daw, testing unta daw ning pitmalotang si Ronnie De La Torre. Mga tugang, inipuan sa indong lingkod, ka Bicol Connection, Joey Habanalim. Sumay mga kumpleanyo, ang samoy apong pagpalayog ni na pagpaabot ni na happy birthday, may have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Indo. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Sa mga may bubunyagan, happy baptismal. Welcome to the world, Christian world. Aber daw, probaranta ang linya kan nasaro sa Pitmalo, veteranong broadcaster kang Naga City. Makakaibanan ta sa laog ka na programang Bicol Connection. One of the excellent news writer, awardee kan panahon sa nagkapirang radio station sa Naga City. Madadangong liwat sa RPNDCK ang boses ni karundang Ronnie De La Torre. Aber daw, good morning, karundang Ronnie De La Torre. How are you? Long time no hear and long time no see. Kumusta ang barbarita dyan? Na kung madadangog ang boses kan veterano, maray na writer, maray magbicol. Yan. Maray mag-Tagalog, mag-English. Ronnie De La Torre, pare ko, good morning. Welcome. Good morning sa programa mo. Na intiro pa ang laptop. Maski sa YouTube na dadala no sa Facebook. Sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, sa Google, gabos na portal. Kaya na talaga kuya, gabos na platform Gabos na platform na dadalan na bubyo ang mga programa kan RPNDCK sa tabang asin suporta kan Manila, RPN, Manila, ini yung CNN Philippines, DWIZ, asin kadakol pang iba nagsurog-surog para kusugon ang signal kan RPNDCK, baguhan ang gabos na mga luma. Dahil na talaga mga pugulan ang kuya ang kasikatan yan sa inyong programa. Ronda. May nagtekstulos digdi, ulay ko ngayon, yan ini-interview mo, si former Congressman Sal Fortuno, tayong boses nga kabusis ba ka ngayon Congressman Sal Fortuno? Baga may ikisipon lang. May nagsabi ba ka digdi? Yaon da sa nabuha si Manoy Jerry, kung pwede da arugon mo itong inapudan mo si Manoy Jerry kan panahon sa sarong AM station sa Naga. Pero Jerry. Ay, man. Si Sal. Magigili ka sarong. Anong mga balita dyan? Ay, di ka dakol. Kundi dyan sa EMO, sa Naga, ginibuan orientation seminar for legislators of newly elected legislators sa enterong probinsya ng Camarines Sur. 37 Gabosene, 2 city and 35 municipalities. Tangarig tukduan sindakan mga resource speaker from Department of Interior and Local Government. Kaibana na with partnership of Local Governance Academy and also other local chief executive and president of different leagues. Itong liga, League of Vice Mayors, League of Councilors in Camarines Sur. So dyan kinibo. Winilkam ba ni Mayor Ligasyon? Kaso, garo mo niya na magin tapos mo niya na aldaw Garo mo niya na matapos. Kato yung kay kaniyo karundang Ronnie De La Torre. Hasaon an sa indang mga isipan asin dagdagan will equip ang knowledge ninda sa pagpasar ng resolusyon asin man ordinansa. Ay na sama man talaga yan pati na magigwasin din
matibay at itong epektibong paglihis panday. Yes. Mga ordinance o resolution siguro yan itong mga bagong idihidong mga public officials. Correct. To be efficient and effective public servant and maging kumbaga sa productive. Kasi sayang naman kan sinisweldo kan mga tao sa mga elected councilors, vice mayor, kung da itaratao magpasar ng resolution and ordinances. Unfair duman sa mga mahihigos magpasar ng resolution and ordinances kaysa duman sa sige sana ang kab-kab ng sweldo. Yeah. Mayo manahaman. Dapat out pa ang lugod dahil tinda nag-rolo kan nakali sa mga aldaw kan sige sa Summit Hotel. Out pa man lugod. Dahil nagrulok-lo. Mahihilang nga ako Yeah. sa pala sa ibang lugar. Iyo. Tako nagloklo sige lang ang tiritik. Ay sayang kan 3 days orientation course. Sa pag-ibon ng mga resolusyon, itong mga pagpaplatik dyan sa laog mismo, sa session hall. Iyo. Taminsan, kung maloya-loya ang presiding officer, nagbuburulyada na. Una mo sa uda na ang session regular. Okay, dapat ang gibil kapot-kapot permi kan sarong presiding officer kung paano yan magiging maray ang dalagang kan deliberasyon. Iyo nga, maski ako taman sa day, hindi man talagang mga opisyalis na nailihir na dahil man nadadapat sa iyang posisyon. Correct. At naman sa pag-vice alcalde. Dahil man sa mag-preside nin session. Minsan nahilig ang presiding officer na parebay sa madunong na konsyal. Top na chair sa gawad. Correct. Kaya dapat, kung na-applyan nindaan siring kaning pagiging legislator, they must know how to write the proper resolution and the ordinances. Yan na mga tirada mo na yan, mga honorable councilor na yan. Dahil man. Taga-suporta lang kita. Kundi suya ako duman sa mga nakakatapos ng one term within 3 years of service na dahil man lamang nakapasar ng even one piece of ordinances and resolution. Yan. Ang lugod na maging mabunga ang inibunin ng agtiripo na yan na pag-aadal dyan sa Summit Hotel nga nakali sa mga aldaw asin posibleng niya na aldaw yun pag inanapos o pasod mapanatapos dahil ko lang pasyarbol. Pag may mga newsmaker katabi karondang Ronnie dyan sa imong location na pwedeng ilaog sa laog kan programa, you are most welcome. Di man tabi pwede kan nakalis na pizza 24 banggi ginabaan na biglang pag na itong overpass magaduman sa may Peña Francia Avenue. Biglang pag na. Bago magabot sa may Camarines National High School. Ito ang pinag-ibo pa kayo ni Ipuntong dating governor, dating congressman Luis Robredo Villaperte Sr. Itong overpass magaduman biglang pag na kan DPWH 3rd Engineering District. Ang rason kaya dahil sa road widening ba? Ay Bicol pala na regional office kan DPWH na nag-implement sa pagrumpag sa Tabangkan 3rd Engineering District. Ano yan dahil sa Ano ang rason dahil sa road widening? Road widening yan. May maginibo talaga. May maginibo Oo. That is a national law. National implementation nationwide yan Oo. Pirang meters yan pa di. Pero sayang man, nagagamit ko kan mga estudyante sa Kamhay. Nagagamit pa di? Dahil na nagagamit. Nagagamit ka itong mga street children, itong mga tapos naman, ibong hotel. Ay, pangyayari yan. Sa Madiklum baga naman. Pero anyway, kung narog man sana kayan, parang nagiging paipli ang lugod kan mga street children, as in mga mga rugby boys. Di maray ng gabaon talaga. Rugby boys, tapos maray nangyayari dito sa Madiklum, pagbabanggi. Iyo ta. Atop pa.
Nabalitaan mo tong magpinsan na sa ibang lugar na nabadusan itong 11 years old yan dito, Ay, 12 years yun, old, tapos si nakabados na lalaki, 13 years old lang. Visayas siguro ito. Sige da, atong tarambay sa Irarom Kantulay, saka sa overpass. Ay, ikaw man kaya digdig tali. Nangyayari ba digdig sa may Colgante Bridge kaya ito? Oo. Digdig sa may Samuya, sa may Barangay San Francisco, nakig. Raid niya niyan, kaya sukan, kaibanan may mga barangay tanod. Kaya ang pamanaw kayo sa official law kayo tambangkat itong mga government na yan na volunteer kan government na yan mga tanod sa barangay. Bantay katain ito. Pag-grade may nirarong kang Colgante grade. Yaon doon nakatawan ba ang mga opinit, mga minor de edad. May nagkabaradusan duman. Iyo, mga minor de edad pati. Sa iba, State children magpinsan pati. So, Oo. sa irarong kantulay, pagbabanggi, Maray kung tinutugtugan ka itong may pulis sa ilalim ng tulay. kaya ngayon, nahiling ko pa nga ni dito sa sentro kang market naglagaw-lagaw, kay Banan so akin niya ito. Dati yan ito, mga 14 anyos siguro, 15 anyos. 14 anyos pa lang, ano? Grabe. Oo, dati na naman sa, yan na dito sa nagpayar. Duman nabilog sa ilalim ng tulay, yung bata. Ayun. May pangyayari talaga. Tama lang na, ang mga bagay na paiplian kan mga nakakagibonin malayan dapat araliyon. Ayun. Mas maganda ito na kapag naiwasan mo yan, kung mapasirin ka dito sa may maltinginikan sa imong alma mater Sa may Piña Francia. Piña Francia Avenue, in Camarines National High School, naiwas na yan. Tinampo. Tinampo. Buwilo na pala si Ina sa pag-agi dyan, pag nagkakaigwanin na prosesyon. Sa masunod na taon, pwedeng naiwasan na sa balyo-balyo ang widening project. Pagpuna ni duman sa may partikan, itong crossing duman sa may Bagsaysay, ang Pilipi, dangan ining Piña Francia Avenue. Aloy-loy na pagapig widening ito duman sa may portion na ito. Talagang mahiwas na, saka magayo na pala sa may parting ini kang Naga City. Iyo pa rin. Okay. Yun ang mga balita. Tapos ngunyan, ang iba pang balita pag-adikti. Itong kuyan. And then, sa mga nakatihaya da, palaubon. Nakatuwad, palaubon mangyaray. Ano man tawag ka program? Tapos nakatuwad, palaubon manggararay. Mangyayari, Anyway, napunta lang na ini. Karon lang, Ronnie De La Torre, dahil nagkukupas, dahil nagbabago ang busis, Alasal Portono Senior pa manggararay, ang tirada, Pitmalo pa manggararay. Ayan, si karon diyang Ronnie De La Torre from Naga City. Baka atyan makuhata man ang report from Partido area. From former Councilor Hil Villarreal. Na ini po nakaibanang ko ang mga ini. Sa sarong radio station. O nagkapir ang radio station sa Naga City. Mga diurag na mga broadcaster. Tapos makakaibanang tagayod. Ang saro pang Pitmalo. Sa sarong FM station sa Naga City. Si Efren Ramos. Mga Pitmalo, mga tugang, madadangog nindo ang mga busis sa RPN DCKI na. Oras 5 minutes more before 10 o'clock in the morning. Ako kumbinsido ako kung maging national law or batas sa Pilipinas. Ini pong ipinagtutulod na House Bill kan mga Bicolano tang kongresista from the province of Camarines Sur.
Aber daw testingon ta ang line kan saro pang Pit Malong broadcaster veterano from Naga City. Ang makukuha kasubago mga tugang Ronnie De La Torre ang sendong na ang tabayanan sa laugan programa. Ay ngunyan po ang saro sa idol ko man. Veteranong broadcaster kang Naga City. Kon sa Facebook, guwapito. Bigoti pa sana. Marami nang magkakagusto. At saka yung tindig niya, ala Andres Bonifacio. Pero hindi po siya Andres Disaya. Siya ay si Karondang Efren Ramos. Maririnig natin mga kaibigan sa ating palatuntunan ang kanyang magandang boses, ala Golden Voice. Paring Karondang Efren Ramos, magandang umaga. Diyos maray na aga sa imo. Ayo, ang tirada mo niyan, biriglaan na. Biglaan mo kung binubaan. Oo. Tanya ko, manang kawala pag binibiglaan na mga pitmalo, tanya kong mga pag-iriba dyan sa Naga City, mga pitmalo, mga veteranong broadcaster, madadangog sa ringkunada nga niya ko. Yeah, presko pa rin narabrak kaninyo nga din dyan sa Rinconada. Yeah. Oo. O kumusta? Aram ko kadakol kang sa diring tao sa Rinconada, kadakol digdi yung Ramos family. Bation mo ang sa ibang mga sa diring tao, idol. Sa parte ni Inako dyan sa Buhi, doon pa kami doon mga partidaryos. Oo, Buhi, kadakol dyan Ramos, si Fiscal Ramos, mga sa diring tao mo yan. Dahil sa pakiulay ka sa amigong puging-puging si Jolene, aral daw na kung nitong mainan nyo dyan sa sa mga pakinan nyo, mga kakarondang Diyo, mainit-initig di sa Barangay Santa Cruz, tama na. Barangay Santa Cruz, oo. Dahil 2 hectares na parang kaniyong mga amigo-amigo na dito. Kabali nga na din yung istaran kasi tuyang ibaran man sa broadcast si Papa Bertugas Martires. Garo i-demolish na ini yung Dilos Reyes compound 2 hectares ini. Actually, kang 2014 pa ini balak i-demolish ang may sadiri. Saan may sadiri, subuot dahil sindati papayaran kan mga homeowners. Kaya kasubago na hapit ako duman. May nagbibing akit, pasensya na ito. Idol, mobiling ka ba? Dara mo itong Pajero mo, mobiling ka ba? Medyo nagtsatsapi ang signal. Okay na. Ayan, stationary na. You are coming here, loud and clear. Go ahead po. Para sa mga nagina ni Jita Ricochin Coronado area, ining Dilos Reyes compound, 2 hectare ng babi Karongdan Diyo, nasa 17 households ang naka-established. Sisintang household ang naka-star sa Dilos Reyes sa compound. 70. 70. Bakong sabi mo kasubako, dyan man naka-star si Idol Bert de los Martires, itong naging manager ta sa sarong radio station dyan sa Naga. Correct. So kabali itong konkrito niya nga rong sa posibleng magaba o gabaon. Posibleng may entonces ang tendang daga napig-istara na sa aming na panahon. Kasubado na nagkakaulay ko na ang mga studento duman na tindaigulang ninda ang demolition team. Actually ngunyan, yung duman ang mga demolition team, pakakad mga swap na ipakadagos ang natunting demolition. Ano yung demolition team na yan? May dara-dara lamang yan na writ of demolition order coming from the court. Igwa tabi asin na kaibanan ninda. May chair na kaibanan. Ano nga, may itigda lamang sinda. Itong Republic Act na linuwang ko na kayo itong Republic na numerado kung ano ito. Na ang bago da i-demolish ang mga yaong tumaan. Itong mga sagyunta na mga illegal settlers. Dapat matawan ang daanin na relocation charge.
Iyo mananggad, susog sa batas bago i-demolish ang mga illegal settlers, dapat tawanan o i-provide kang owner kan lote nin na siguro relocation site. Or, dapat gayud makiaram na dyan ang local government unit through Mayor Nelson Legacion. Roger, tama ka tabi. Kaya na ang problema, nakipagpulay na dati sa city government. Alagad, pero dapat na si para sinda. Ngunyan si ang mayor kan sulat kanya, si Mayor Nelson Legacion nasa Manila. Kaya medyo sinda rin dito na aram mo mga halin na sindang panahon na nagkikandang dyan sa lugar na yan. At sinda na sinda nagkaraki, yan na sinda nagdarakula, kaya makulog sa buot na sinda kamanin sa lugar na yan. Iyong mananggad, ang pamilya de los Martires na haros dyan na sinda nag-star in more than siguro na 70 years. Ako, tama. Kopya, tabi. Si Kagawad de los Martires nga ni, si Jim B, maros nagsilbi na dyan ng pirang terms as elected barangay Kagawad. Siguro as of this year, incumbent na barangay Kagawad siya ngunyan, si tugang ni Manager Bert de los Martires. Yes, Roger, tabi. Karundang siyo. Kaya yan ang yun ay namsendang problemang kinakaatubang sa kanya. Iyos, oo. Apura kaya, hindi kita sa ibang istorya, Mm. nagpaparalang kaurangan yan ng presyokan na produkto sa elektrisidad. Kaya in-group kang Kasureco Price Watch, after ito nag-buunin grupo na para nag-gawin yung boses ang mga konsumidores sa pamamagitan ni Nelson Quinones. So, Ano yan? Kasureco to. Karondang Ipren. yes, kopya tabi, karondang. Gusto mong sabihin ba ko lang Kasureco 3 ang biglang nagkaiguan in power rate increase, kundi magin ang Kasureco 2? Ang Kasureco 2, sanang kada nasa labi ng 17 pesos ang per kilowatt hour. Kaya ang mga konsumidores ng Kasureco 2 nag-atrangay sa labi-labing paglangkaba kan produktong elektrisidad ng Kasureco 2. Iyo. So ang tigsisingil na bayaran sa kuryente ngo niya naros natagdagan. So kulog pa yun ini kan mga member consumers. Kaya nga, ako nga personalmente mga tugang, mga naginan sa imong programa, kaya ako nagagamit ng aircon. Pamaypay na lang. Pamaypay na lang pagkabanggi asin aldaw. Pagka-aldaw, yan. Kan nagagamit pa ako rin na air condition, nabigla ako na mahulog sa tukawan ko. Pero inabot kan sa imong monthly bill. Ay, dikit sa naman sabi, karon ng labing city meet. Isos, maresip talagang mahuhulog ka sa tinutukawan mo ta mabibigla ka kung dati-dati gurano lang sa imong binabayaran. Ay, kahit ito mga nasa 3 mil. Almost double. Almost double. Pero ngunyan, at least ngunyan na dahil na kami kaya air condition, tangga doon sa kwarto may mga aircon, nasa 4 mil na lang. Ngunyan naging 7 mil labi. Sa bulsa. Magabat. Pero ano ta, dahil lamang aksyon na ginigibo ang sanggunian na panglungsod kang Naga City na imbestigaran, ipaapod ang mga opisyalis na ni kan Kasureco 2 sa regular session ninda, tangarig magpaliwanag kung ano ta biglang nagkaigwanin na power rate increase sa pagsingiling kuryente ang Kasureco 2 management. Actually, karon lang yun, nagkaigwa ng round the table discussion ang nakaaging September 18 duman sa Villa Cáceres ang samuyang diputado na si Gabi Bordado. Ano mananggad ni si Gabi Bordado ang sendo dyan na diputado nagkakaigwaman lamang ng positive result sa iyang pagtabang sa mga member consumers? Well, pinapot ko man niyo sa iyang chief of staff na si Abang Mabuk. Pwede mag-attend ang group sa Kasureco Price Watch. Abi haloy magsimbag sa after a day, iwadaan kay puwan lang. Pero takot lang,
nagkakitakan or wala na round the table discussion na ito. Mm-mm. Pero kay Juan talaga, ngayon kaya Barangay Joe, medyo nagkasasakitan na ang mga pagsasagot ng kaso rin doon. Nagkaraating mabayaran. Ano yan, may plano na lugod na ang mga grupong pigbilog kan mga member consumers garo maprotesta or posibleng magbalingaw na sa tubangan kan opisina kan Kasureko 2 or magkaigwan ng inaapod na ining magkurahaw na sa kabaldian. Roger on that. Oo. Kaya siguro sa mga maarabot na kuyan kita, nakaulayan ka, ma-introduce na kita si Wilson Quiñones. Yan ang namamayokan na Kasureko Price Watch na mga member sa PBC, mga karandang yun, mga bigatin. Mga bigatin. Ano yan? Kasureko 3? Prime Watch? Kasureko 2. Ay, Kasureko 2? Prime Kasureko 2 Price Watch. Price Watch. Ayun, Price Watch. Yung nagbabantay sindaman ng gada sa presyo kan kuryente dyan. Medyo labi-labi naman kataas. Abangan nindo mga tuga mga ang mga mararan mo at mga maharang na paretari sa naga dyan sa programa ni Sa programang Bicol Connection. Bicol Connection. Yan. Diyos mabalos, idol, karondang Efren Ramos alias Andres Revolucionario Bonifacio. Pinakagwapo sa Facebook. Okay, salamat po. Thank you. Ini po si Andres Bonifacio para sa Bicol Connection kay si Karondang Julie. Salamat. Na mabuhay ka mo dyan sa Naga City. Mga tugang, nadadangog nindo ha. Mga veteranong mga broadcaster ng Naga City, madadangog na. Asin nadadangog na sa Bicol Connection. Malo nga yan. Kasi bago, Ronnie De La Torre, ngonyan, Efren Ramos ang sa indong nadangog. Mga kontrobersyal. Nadangog po nindo, igwada dyan pa lang sa Santa Cruz, na sarong compound de Los Reyes compound. Ang rayao na daan demolition team. Aro si tintang household, kaharungan ang gagarabaon. Ang pandipinsamang kuta na po kan mga residente, Republic Act, na nagsasabing matawan lamang ng relocation site itong magkakagarabaan po nin harong. Iyan kung dadangogon. Ang problema, may writ of anong kapag itong demolition from the court siguro. So baka man na maginibo man ang gaday na masagang. Kawawa naman po ang sitwasyon kan mga pamilyang ini na magkakagarabaan po ning harong. Samantalang napakalang materialis niya, napakamahal. Bayad sa labor, sa mga trabador, pagpagibo ng instruktura, warong mapakamahal. Ay, kawawa naman po. Mayo pa dapat si Mayor Son Legasyon, tayaon sa Metro Manila. Ang saro pa pong kontrobersyal na isyo, posibleng magbaralingaw ang grupo kan Kasureko 2 Price Watch dahil po sa nagtaas na bayaran sa kuryente. Nag-aagrangay na po ang mga member consumer. Na dahil po maipaliwanag. Kaya aalatunta po ang report giraray ni Karondang Efren Revolucionario Vargas, Andres Bonifacio. Ang saya pong alias sa Facebook. Kung tibaad makaulay ta po ang presidente, kaya ini pong Kasureko 2 Price Watch. Para maaraman tan mga inagrangay, asin ano ang pwedeng maging solusyon kan manihamenttong ini kan Kasureko 2. Ros parehas man po bagadigdi. Sa Kasureko 3, na si Kagawad manhuluson. Kan banwaan po ning nabuha entero mananako banan haros mahulog man. Sa sayang tinutukawan. Kan dati-dati po 11,000 sa naman ang sayang binabayaran sa Kasureko 3. Kan mahiling niya na so August billing or August bill.
ay itaw minabot na daangay sa 15,000. Kaya entiro siyang nagkakutipas pasiring sa ABC President ninda. Na iyo po ang chairman kan Committee on Energy para ipaapod, imbitaran sa gigibo na regular session kan Sangguniang Bayan na magpaliwanag ang grupo ni General Manager Wilfredo Buksit. Kung taano tabiglaan pong nagtaas ang sa endang power rate, ano ang mga dahilan? Ano tabigla ang implementasyon na mayo man lamang ning pani uy ni ay siguro sa ipinasang bigla sa mga member consumers ang increase sa power rate kansenda siguro ang mga supplier. Kaya anapot ni Kong El Rey Villafuerte si Kong El Rey baga entero man na nasisibot kan sa iyang Bicol Light and Power Corporation na gustong ilaog na sa probinsya. Ay ano pa lang kita pa di? Mahanap buhay na. Mahanap buhay na muna kita na. Napapanglingaw na pati kita kan hanap buhay na. Aber na mga tugang kami, mahanap buhay na and we will be back after some reminders. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada.
Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida Kid. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bidikit. Sa COVID di patataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bidikit. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga tugang, balik kita sa satuya pong programa. Uy, yaon sa na daw itong mga senador na chairman and member kan Committee on Energy. Dae pa po nag-aaprobar na matawanan ng prangkisa ang Bicolite and Power Corporation na binuhay ni Kong El Revillaperte sa Kamara Baha. Kon baga yun ang solusyon na magkaigwanin healthy competition. Dapat gayod dangugon ka na Senado. Pero talaga dapat magkaigwa ng healthy competition. Dahil pwede ito na mayo kitang pagpipilian ng mga member consumers. Di ba? Tama o mali? Beno, nasa linyaman ko niyan, si Karondang Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Maray na ramrad ka ni mo, Karondang Rocky. Ilaog mo. Maray na ramrad karandang Jo sa mga paratabay sa satuyang impormasyon sa ginibong sesyon na regular kan sa Gunian Panalawigan kan probinsya ni Camarines Sur. Mayo man nagayo na mga darakulang isyo na pig-urulayan ka sudba. Pag repair sa dakan na mga resolution asin man na ordinansa tapos sa mga committee report kana mga members kana Sangguniang Panlalawigan kana probinsya ni Camarines Sur na mismong si Vice Governor Sala Portono Jr. ang naging presiding officer and ostento sa mga miyembro kana unta provincial kana Camarines Sur. Ang pagkatapos kayang tabi karon ng Joey sa ginibong sesyon na regular nagkaigwa nin pag-urunay sa opisina ni Vice Governor Sala Portono Jr. Nin dahil lang aram ko na ano sa pigo-urulayan na cross-door meeting ito. Ano si pinakang agenda kan ginibong session regular kan Sangguniang Panlalawigan kan Camarines Sur? Nina puro sa naman na initabi karon nga Joey pag-refer kan mga resolution natin man na ordinansa tapos so mga committee akan Sangguniang Panlalawigan nag-presentar kan sa mga committee report and mahiling man kung ano ang mga ginigiribo kan mga pinag-ilihir na miyembros kan unta provincial. Ang pinagkadakol na report kaso hapon iyo si board member Shay Noble pinag-igundaan man ni board member Doda Anonyate. Uy, mga taga-Rinconadang representante takan Rinconada, ano, sauntaan na nga and si board member Apollo Manaog. Ayo, si pagalibatang broadcaster. Yes. So sa iyang committee report, dapat ngayon ma-aprobara naman dan DepEd kung tatawan sindanin na karagdagan na pondo
para sa pagpakaray kan sa rupang edifisyo kan DepEd diyan sa Apili Camarines Sur. Diyan databi ka ronda nga jo sa Pili sa may opisina kan DepEd. Kulang mga opisina diyan, lalo na sa mga istambayan bagakan mga maestra na may mga katuyuan diyan. Amo po man ngayong mainitan mga maestra sa hali pa nga kon na sa ng mga banuan, mga eskwelahan digdi sa probinsya kan na Camarines Sur mapasiring diyan. Imbis nga na pagbaha puro paingalo, mahanapanin na mga po na kahoy, duman mapaingalo ang mga maestra. Kailangan ang mga maestra, kawan lamang nin lugar na kita baga hali dyan sa Sainda na nakanood, nakakuha ni mga harap kaniyong maray na trabaho tabi karon na nga nyo. Dapat talaga proteksyonan kan DepEd ang mga teacher. Yes. O pati mga students. Parangal ngaya sinda. Sagod ngaya sakripisyo kan mga maestra dapat tawan manin o suplean man nin katabangan kan gobyerno. Dapat ngaya dagdagan ngayon sweldo kan mga maestra. Pare kadakol mga dagga konferensido ki board member Paul Manao. Pinalakpakan pala na entero ang broadcaster ng Junta Provincial, Paul Manao. Yes, sabi ka, ronda nga, pero naisipan kan chairman kan Committee on Education sa probinsya. Chairman pala digdikaron nga si board member siya doble. Ay, maray man babaan kaisipan ni. Maray man ang kaisipan ni board member siya noble na matabangan man ang nasa to yung mga teacher saka mga estudyante. Ayo, sabi nga ni kayan, yaw ngaya ang kapos na paglaom sa Sangguniang Panlalawigan na nagtatrabag-tabang. Apira lang kanso itong mga kuyan, black member kan Sangguniang Panlalawigan. Ayun. Kumusta man pa lang dyan ang coverage kang media, to yung nagkakaigwanin na regular session ang Sangguniang Panlalawigan. Igwa pa man garay ay kutong dati na daan na media na nagko-cover digdi, dahil ka na magparasay batay. Laog-laog sa mga members ka na magkakwarto ka sa Sangguniang Panlalawigan. Bawal na. Ako yan digdi, si Boss Totoy Portono, iyong ngayaan masikaso sa mga miyembros kan media. Saro na sana ang dadalaganan na kwarto kan opisina ni... Kwarto tabi karon na nga room number 7. Room number 7. Yaon dyan nag-opisina si Engineer Totoy Portono, tugang ni former Congressman Sal Portono Sr. Ano ang position nga niyan dyan ni Manoy Totoy? Ang position ni Manoy Totoy, mag-asikaso sa mga taga-media. Pirmi ngayang may kape, may cracker. Takot ngaya members kan na media, dahil lamang para laog-laog sa mga kwarto kan mga board member, dahil ko alas sa kinasahin na makolekta sa mga members. Oy, dahil ka mo... Pinisipan pa ko na may balikdan na capital na press corps na antiyan magaling ni si board member Paul. Na presidente ka na capital press corps, tigya isipan pa dapat na kaya kapos na mga taga-media na nagko-cover sa Sangguniang Panlalawigan yaon. Na ang mapapod ka ni iyo si Sir Benny Dicena kana nila WEB. Okay. Ang sabi ni Sir Benny Dicena, kung makompleto na kapos kaya so mga members ka na media na nag-attender ka na session na regular, pwede na kaya kita magpapod ng eleksyon. Ayun. Kung nasay, maging presidente dapat na, so maging presidente, so bago naman na bistadong maray, so baguhan na nagdidirect sa Kapitolyo.
pipilion ta garomay mga garomay nag-interest na gani tabi karon nga jo buyot padiris Ayun ang pipilion. Kung presidente kan na press score sabi ni Sanit sana ay kaya nga nina igwa nga yan tamang procedure nga kayan ani ba niya ito mga pag-iniba sa media iya mapili kung siya gusto. Abot sabihin, agi yun manggararay sa eleksyon. Yes, may iba pa, ini yung si Okay Siminda, naglalalaugman, saka si Richard Cecilio kang ako yan, kan radyo duman sa daga, gusto mga interesado. Sabi kayan, urulayo ta nga magkakaigo nga kita ni na meeting, and duman nga kita kung sisay kaya mapili na talagang may gusto. Dahil alam suka apod kaya ni Lamasa ni John Bernas kaya masuapon Supermeng presente sa konsiring magpapod meeting wala sila kaya na kolekta ipaabot sa report nga maski ka presidente yan may financial report baka nga ang problema nga kani giragdaram ito na naman nga kita alaga kikinamang nga presidente sila sa ka-treasurer. May financial report. Oy, kumusta mo lang ko ki Engineer Totoy Portuno sanggunian panlalawigan kan probinsya kan Camarines Sur. Sabi nga ni Sir Totoy magada sa agatabi kalanda nga diyo magabot si dating congressman na Sal Portuno. Yaw na sa Manila. Ayo, from Europe. Pigpasyaran niya ang party kang Europe. Piglibot ni Kong Sal Portuno, ang Congresswoman Jo Sal Portuno. Nagbarbakasyon ng sinda. Ready na nag-info ki Sir Totoy. Yaw na nga ako ni Hermano sa Manila. Tupat na ako sa aga. Sabado nga yaw na ko dyan sa Labwa. Pwede pala na rotahon karondang Rocky Bayobo. Pwede ita. Ito na naman meron na naman kami nakaisituan. Pika doon si Sir Totoy. Sabi nga ni kay Sir Totoy, pangyayaw nga Sir Manong, sina binibirisita pa dyan mga taga-media, taga-media mga Sir Manong, grabe nga kaugmahan. Iyo manang nga. Pirmin sa dado manahiling, ako yan, Sir Don na Hugo. Oo, padangat kaya, parang aki naman kaya si paring Don Hugo ni Kong Sal Portuno kaya. Dapat na, so iba naman, maski yawon si kasamang Don Hugo, iba naman ang magduman na makaulay-ulay ni dating Congressman Sal Portuno at man ni dating Congresswoman. Ay, mas magayong kunyaon si Pading doon sa grupo kang media, tama konsilo ang urulay. Sige sa nangirit ni Kong Sal. Kuya lang mo, informaran mo, pero nakamonitor to sa doyangon yan Iyo, pwede na. Mag-react lang ako. Pwede na. Si Pading doon na Hugo, pag may mga issue kita na papaabot sa Radyo Ronda, kung magtawag, text. Pero may na. Arog niya kayan, padi. Ang importante, mapangirit si Kong Sal, ngarig ogmaan kabos na media. Iyo, sabi ka Ronda nga, Jo. Kaya yan na, ulilangon yan na, Jo. So, agni trade fair dyan sa Kapitolyo, alina, nagalat lang kung kaibanan pati rin dyan. Bakal makabakal din na 20 kilo o so 20 yun na ginaan baga 20 pesos Kapitolyo kayo ayo maray dan mga abagas na yun pero ang napabakal 20 pesos ang kada kilo. Iyo yan ang programa mo niyan kang Kapitolyo pero limited lang ang pwedeng makabakal ning atig 20 pesos kada kilo. Ini in connection sa tabang man kan Kapitolyo Provincial sa pahingenot ni Governor Luigi Villaferte asing kan ining National Food Authority ining Department of Agriculture.
Ayo, ngunyan nga nga aga, bisita si Director Rodel Tornilla, kan na Department of Agriculture. Apakah kani, karon lang jo, makaw na itangon yan. Wala, yun daw. Ikaw pa kita sa iyang tuyo. Yung nga, ikaw lang Ano na yung patuloy ni Tabi, karon lang jo sa sige. Ano na, apusin ako duman sa Kapitolyo, kung kuyan na Tabi, karon lang jo, ma-present ka duman, nalatunta ka dito sa Bahaw. Sige, pero dahil kung makaproceed duman, may mga bisita kitang expected na maabot from main office, mga bossing. Ayo, Tabi, karon lang jo. Di na, kung kuyan man, di na, madagos na lang ako duman, kung di ko makadagos, balik ako dyan sa studio. Sige, okay. Okay, Tabi, karon lang jo. Kaya lang sa tayo mga impormasyon sa ginibong sesyon na regular, di na sabi nga ni Kayan, di na mayo mandakol ngayong figurulayan, and gabos man na partisipante, ang mga members kan sa Gudian Panalawigan, kaya ugmaan sa tuyang presiding officer na si Vice Governor Salfurtuno Jr. Ang importante, nahiling ka ni Manoy Tutoy, nahiling ka ni Vice Governor Salfurtuno Jr. Nantig, kumusta ka permi kan RPN family? Yes, ayo, ato Sabado, atin na makapasir kita Tabi, karon na nga, jo. Oo, Kaya sige. sa report, si Rocky Bayubo. Salamat Karondang Rocky Bayobo sa mga dugang na impormasyon from Capitol. Bicol Connection Report. Mga Facebook Live viewers magandang umaga sa inyong lahat. Naka-watching po si paring Eddie Castillo. Sabi niya, magandang umaga pare. Sa lahat na nakikinig. Yan. Salamat paring Eddie Castillo. Magandang umaga rin kay paring Pong, Maring Pasing, sa aming apo. Si Bibi Mary Jana Georgette Castillo Balang. Lim. Yan. Kompleto. From Lola Clemen and Lolo Joe. Yan. Pumiyaon dyan sa Chaong, Quezon. Sa pamilya Castillo, sa pamilya Barleta, binabati ho namin kayo ng magandang umaga. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Si Ma'am Jimenez Prestado Bungay also watching. Si Hermanang Monica Purique also watching. Diyan sa Capitol po, makakabakal ka mo ng 20 pesos kada kilong bagas. Nag-ray ng programa ini. Kana probinsya. Ini po kaya, bihira lang ini gibuhon. Saka limitado lang ini. Baka first come, first serve. Si primerong makapila, gayud. Yung man ang inot na mapapabakalan. Nag-ray na bagano? Barato lang, 20 pesos ang kada kilo. Pero garotado lang sana kung pirang kilo ang pwedeng mabakal kan lambang tao. Taday manggabos pwedeng pabakalan para gabos man abuton. Yan. Kundi si Presidente nga ning Bongbong Marcos, sabi, gigibo ng gagigibo ng kilo kan bagas, 20 pesos, pero malabo pa. Maripang Kapitolyo, nagtaga probar na sa tabang kan Department of Agriculture. Sumabalik po kami pagkatapos lang kan mga hanap buhay pa. By ACS Manufacturing Corporation. A time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na utri ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na na-schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka in 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Merong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. 15 minutes more before 11 o'clock in the morning. Sa mga late tuners, good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning po. Oy mga misis, mag-eskusar na po ning pangutuhan. Udto na naman. Mga mister, disponer, mantiner, sostener. Ano pa tong saro pa di? Mantiner, sostener, disponer, aboner. Kung may yung pansaudad misis, aboner na mo na mister. Oy, paano ka lang postponement po sa barangay SNSK election? Pirma na sana po ni Presidente Bongbong Marcos ang kulang. Niratipikarana po ini. Niratipikarana po kan pariyong Congress, lower and upper house. Ang Bicameral Conference Committee report na ma-oktaba, ma-postpone sa barangay SK election na pwede sir gibuhon sa otro taon bulan ng Disyembre. Mga tugang digdi po sa probinsya po ng Camarines Sur. Plastic palit bigas at pera program lumalawak sa lalawigan. Uy, saan ka nakailing na ang mga plastic na napupurot nindong mga basura na riribayan po ni bagas at kwarta. Liwat pong ipinautob kan mga lokal na gobyerno sa probinsya kang Camarines Sur ang plastic palit bigas program na pansamantalang na unto kang panahon uli sa kasagsaga na gayo kan paglamasa kan COVID-19 pandemic sa kinaban pati sa Pilipinas. Sarong kilong plastic, mga bottle plastic baga, arog kayan, mga sasining shampoo, o kung ano pa, basta plastic. Apira kan plastic na tao. Taday pwedeng ribayon niya ng kas or bagas. Mga gupit na basura. Ayan po, riribayan po ng bagas. Katuyan po kani,
Mabawasan daw po tabi ang basura sa kapalibutan. Tangarig maging environment friendly kita sa Camarines Sur. May mga local government units po na enot ng nagpautob kan siring na programa. May mga Banwaan, Arog kan Libmanan, Pamplona, Calabanga, Sapili, LGU Kabusa, kaya ini po patunay na ang mga barangay officials man katuwang kaini napapakinabangan ang mga orientation seminar sa mga barangay official maging sa mga legislator ta. Kaya ang gobyerno, sige sana ang isip kung paano po kita mapapakaray, matatabangan na may sukli pa. Ha? Magtanom ka nga ni ngunyan, babayaran ka pa. May mga gardening tools pang itinatao po ang gobyerno. Tatabang kan DSWD, Department of Agriculture. Diba si Congresswoman Portuno kan panahon, na naoning mga tools, na naopaning gardening tools pag nagtanom kang bamboo. Nagtanom ka pa ng vegetables, aba, ribo-ribo pa ang bayad sa emo. Si tinanong mo sa emo pa, may bayad pa pag bininta mo, di ba? Warog po kayo mag-iisip ang gobyerno, bako lang short-term or band-aid solution, kundi long-term solution. Ang sabi ni Teacher Joe, tataang kamong bandwidth na makapag-subad naman kamo kan sa endong sira. Tataang kamong puhunan, gamito naman indong angkas na yan sa small business. So, pwede mag-barbecue, magtindang gulay, sira sa merkado, or maglako. O at least mabubuhay na po. May mga katuwang mampoligdian programa kan plastic palit bigas and at pera program na naghihiwas na sa probinsya kang Camarines. Ang katuwang ninda dyan, ining Rotary Club and ang mga nakukuligtang mga basurang ini, pakikinabangan pa po ini, kwarta pa ini. Pwede ning gibuhon na tukawan, lamisa, na po ang pwedeng ipanao sa mga pobreng mga pampublikong eskwelahan sa enterong probinsya ng Camarines Sur. O diba tarabangan ang mas maray? Pag may tarabangan talaga, may asinsuan. Good morning, good morning. Out pa man lagod. Ang sa tuyang mga misis, mister, nagsusurusap na nang unyan. Sa madalion sa nang oras, ang mga estudyante, mapuruli na naman po. Hoy, ang Magna Carta for Rescue Workers, itutulod sa kamera. Ini kaya mga rescuers na ini dapat may dagdag benepisyo mananggal. Lalo ng igwapong nagkagaradan. Nagbuhis ang buhay, magligtas lang kan sa indang kapwa. Kaya dapat ang mga tagaligtas na ini, mga rescuers na ini, dapat gibuhon ng mga regular na empleyado kan mga provincial o kan mga local government unit sa probinsya man or lokal. Kani ba dyan, mga volunteers o paano yan kung nasasawi, nagagadaan. Pero kung mga regular yan ang mga empleyado kang gobyerno, bastante ang sweldo, bastante ang benepisyo, okay lang po na magsakripisyo. Pero kung sige ang sakripisyo, tapos mayo man pong nakukuha ang benepisyo, ay kawawa naman. Kaya dapat lang po
na mag-aksyon digdi ang House of Representatives magin ang Senado. Oy, ang Kamara ha, bigalao man na aprobado na po ang sa indong ang sa tuyang national annual budget for 2023. Ayahay na naman sa mga ahensya kang gobyerno na bloated or nabumbahan ang sa indang pundo. Ay nako, si Ramsa na. Oy, ini pong mga local government units ta habang tag-init na naman. Dahil naglalamasaan oran, please, dagdagi man tabi nindo o raruman asin linigan ang mga drainage canal sa sendong mga munisipyo asin man syudad. Lalo na duman sa mga lugar na baba tulos. Inaapod na biglaan na minataas ang tubig ba kung makusog ang ragusnos kanoran na may daranin kalamidad. Dapat pagtag-init ang gibong kan mga local government units sa mando kan mga local chief executive para linigan ang sa indong mga kanal. Major drainage kanal. Tangarig pong mayong sudden flood na mangyayari. Yaan po dyan pati sa mga baha na kukuaman ang hilang. Sa baha, may mga stagnant water, dinggi ang sa imong makukuang hilang. Kung maati ang tubig baha na nagparatampisaw ka, may open wound ka sa bitis mo, aba, kung ba kung alipo nga, leptospirosis. Ay, Diyos ko, nakakagadan pong hilang nakukuha sa mga tubig baha. Bueno mga tugang, sangarang kan sa ko yung mga partner sa lado teknikal. Engineer Charlie Binabra, ang sa kuyang idol Felix Lagrimas sa transmitter site, Jimmy Gonzon sa transmitter site, ang sa tuyang PSG man. Digdi si Rodel Cesar, yaon man si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa luwas naging pag-iribat ang mga karondang Ronnie De La Torre, karondang Efren Vargas, or karondang Efren Ramos alias Andres Bonifacio. Si Ringman si karondang Rocky Bayobo.